Lamsogo Swrangchati Habanokni bwkhaktwi norok logi tongo ang Sushila. Chwng tabuk phai sokpaijak Suruma o Komolpurni Dolai Hangkorni Komolpurni Suruma o, Suruma Assembly o phai sokpaijak. Chwng jotono sai mano, chongmari no kitingwi kwbangma kaham wngo eba jwngjal wngo, ama hai rokno nukjagwi tongo. Hwnkhe chwng tabuk phai sokpaima hwnkha khe tabuk kaisa jwngjalni bagwi o jaga tamo hwnani upla kaphra chalaijak, abo khobor mano phaimani. Hwnkhe norokno chwng kha khamo je mangpili kubui ri manliya, jeta mangpili mamani chwng abo norokno phunuknani chwng chaitogwi tongo, tangwi hindi o jaga je hai khe upla kaphra chalaikha, chwng a jaga jabi manani moton ya. Chwng jotoi oro khoroktham phaijak, cameraman tongo, ani gari driver tongo, aswkno. Hwnkha khe ang tabuk phunukna nai tongo, mane mangpili jeta chwng mangpili mamani je hospital ni. Tangwi hindi ang a spot o thangkhe mangpili nai manliya. Mangpili hwnkhe main topic o chwng thanglainai, kok hwnkha khe oro je politics twiwi je kaisa tamo hwnani bulai toklai eba thwilai thanglai wngmani chwng taksa jotoi, kebo ba sao thwikha, kebo ba sao thwiya khu. Hwnkhe abo to tamo hwnani butharlaio hwnbo salaio, tangwi hindi politics twi butharlaio hwnbo salaio. Hwnkhe butharjaknai hinkhe bo sao Tipra Motha, butharnai rok hwnkhe sao BJP. Abo chwng kaham khe saimanya, chwng norokno kok kubui kubui sao. Haino ang repeat khaio, butharjaknai hinkhe Tipra Motha ni supporter, boni mung hwnkhe Pranojit Namasudra. Hwnkhe bo hwnkhe Tipra Motha ni supporter hwno, butharnai rok hwnkha khe BJP hin sao, borokni mung bo o jaga chwng saimankha, hwnkhe pura details chwng tei kisa update rinai, jodi bo phung ai phano, hor phano, taksa jotoi ang aswk saimanya kho, jodi bo bono puila romkha, tai bini gari bokhokha, omtwi hinwi chwng saimankha, gari bokhokhe bono kari waknwi omtwi totra rok ratharkha hinwi sao, belai kheno, belai kheno bwkha yokmani kok omo. Chwng norokno mangpili phunuknai, jeta hospital ni mangpili chwng kisa manmani, obono phunuknai, kintu chwng spot o thangmaya. Manjoi tongnai Swrangchati Habanokni bwkhaktwi chwng je mansak chwng norokno update rinai, norok logi ang tongo, norok ta wanadi, chwng je mansak khainai. কোবাই লিছে, মুখ টুখ আছে কোবাই লিছে। আচ্ছা। এরপরে পুলিশ গেছে, হাসপাতাল আবার। কটার সময় হয়েছে ঘটনা? ঘটনা 9টা হইব। হে কই আসলো তখন? কি করতে আসলো? এ আইতাছে গাড়ি দিয়া। এই তখন গাড়ি আটক করছে আর কি। করার পরে গাড়ি ভাঙচুর করছে, ওই পয়সা। আরো মানুষ আছে, চিনে না। তারা দুজন রয়েছে, তারা দুজনে বা আছে বাবন তারা দুজনরে চিনে মাত্র। দুজনরে চিনে। তোমার নাম কি? আমার নাম ইন্দ্রজিৎ নমশূদ্র। তোমার কি হয় উনি? আমার জেঠু। জেঠু। আজ 18 জানুয়ারি বুধবার রাত আনুমানিক 8:30টায় সুরমা বিধানসভা কেন্দ্রের তিপ্রা মথার অন্যতম নেতা প্রণজিৎ নমশূদ্রর উপর শাসক দলের দুষ্কৃতী বাহিনী প্রাণঘাতী হামলা চালায়। পুলিশকে খবর দেওয়া হয়েছে, পুলিশ ঘটনাস্থলে অনেক দেরিতে পৌঁছেন এবং অনেক রাত পর্যন্ত আমরা আমাদের কর্মী এবং নেতা প্রণজিৎ নমশূদ্র তার অবস্থান এবং তার অবস্থা সম্পর্কে কোনো খবর জানতে পারিনি। আমি প্রশাসনের কাছে অনুরোধ রাখব, এই ধরনের ঘটনা প্রশাসন যেন কঠোর দৃষ্টিতে দেখেন এবং যারা প্রণজিৎ নমশূদ্রের উপর প্রাণঘাতী আক্রমণ করেছেন, তাদেরকে গ্রেপ্তার করে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি দেওয়ার জন্য। প্রণজিতের অবস্থা সম্পর্কে এখনও আমরা পরিষ্কার নই, তবে আমাদের দলের সুপ্রিমো মহারাজ প্রদ্যুৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য দেববর্মার নির্দেশে আমরা শান্তিপ্রিয়ভাবে আমাদের দলের রাজনৈতিক কার্যক্রম চালিয়ে যাচ্ছি। শাসক দলের দুষ্কৃতী বাহিনী যদি গ্রেপ্তার না হন, আমরা কিন্তু প্রতিবাদে রাস্তায় নামতে বাধ্য থাকব।